Emesie nebwate libagali nene mono imeyeli roba lya gusi nainde Emesie neganeti Oboremi mono elinde likonya simeka elinde libakego ikere ayonyomba mwaho gabu elinde nyara ko bagokojeria bona lituko lya lero imeyomoroberi Oboremi nobonda umerana na inche Mildred Momanyi elinde lingo semie na ukomanyia mange buna na mutarire murimi one bwe lituko lya lero anyara ko bagagotwerera amange ne kibono biyanda ase faida yo murigereria bwe getaseni gitu kya Ndizi TV potebya marieta nagaiga ngaitule samarieta nguru kwevanisio charo oyo magomande gaiga muri ase kenyoroge koro kwa gekomoni location ya Mochengo imeye division ya Ncheki constituency pass warabu pass anda kendi gwachagete Oboremi obo gosimeka Emesie Oboremi obo nabujagete mwaka 2014 yeah akerona dalire tomusani ono kurukwende nyachio kanyora igasimegete Emesie menge aka ngigorera sobwagare efaida buna nkonyora yakerona jiko kombea eliyo nkole manarenge Oboremi bwe bituma kole manarenge Oboremi bwe amarabwani kole manarenge Oboremi bwe amatoke bonekera kongereza nganguseka mono kubwatekana no ne faida buna nkonyora. Number 2, with the influence ye para korukeroka kogenda nyangusu. Pare to make use of it. Ngaranga mbuya to chako Oboremi obo elinde ebimarie byito twatumia asoko transport Emesie kogenda no ego chia town kia Nairobi Naivasha Nakuru ase Emesie kuri wemenge. Ekero gwachagete obo ogosimeka Emesie ye anda kemgwa yaliganiki kweyaliganetie otaracha gosimeka Emesie in terms of omugondo go prepare omugondo litangani gona aligete chibesa na aligete chibesa kwara tukonyara go kore bimali ebi odogati pesa chibesa ikina chicyanko chikonkonya asoko okoremo omugondo kuyotayariza kabisa arafu korigia lepa abamunda na aligeti bangwake ebikamage bibiye Emesie ye tali ebikamage biya kakwaida ebitwangole mebikamage bibire 2 bogeka 2 kugenda 2.5 kugenda ku kimoinali elinde kibese echi da chiyi ngagenda ngakikugura embusure yigonye kurete keumbu ali abangina bali buna bakoni Emesie gali kubutora bale chimbande chiria ekina chiete ngakana ngareta kuchisomba paka gaiga igo wikutwara kibesa anda ke koratweresera nga nyumotararete ebi kemelie kyo gusimeka omugondo oyo iga lira bandire liganeiri aso gusimeka Emesie lira bakieli lira bali kumachikoba libaliri libwato boto bwake nande kero kulimeka akero go gwakibikamege bya gwante biringo tugole 2x2 anda ke kamage kina kiyakora gereka tukulige bune nsemo ya matoke engorerige kule mukwaru stop layer kwabe kamara bakando kwale mayandi kwabe kakando anda ka Emesie arona kiyo ibikamage yabikorokana ebikamage ebi akero tukubiyaka wikorusia maraba mapi akero kwarusiri pi akero gocha kubeka bono chimbande chiria asege kamage getaite gutwara chimbande akero chiakea inyenye okobeka ya mokurwa yende kurute ata side elinde dali chigo kwali gesalire libia yes so akero kwachibekire bono gocha koirania maraba make ayiwo osangana no na nembolea itembolea na bura uratumie no DAP asoko sangana ni amarabali kwa bekira ekwende chimbande chiri anda kayengo tumekole embole ya mabibuye chiombe ye chingoko kera balimi abange asobo simeki wekerero nigo bangire gutumeka anene mono oboyo bwe menyama totemune chiombe ne chingoko anda kayengo itegeti initiative yo gutumeka obuoyo bobona bona chakuya isinga obwate EULT renene yani rigese rinene koitani bono bolia twangutumia bwa DAP akiali buna bono stop dressing na bungutumia mono obuye chiombe no obuye chingo kekera mbonyolete so ngo borande nande na chimbwate nande no moleminde bwe chingo kone chiombe ngobo ngutumiande amoya yonse
ekero tokorigereria ebimeri ebinge biro binko tunkobe kubire nasari Emesie nero ne tunko ike ne ekero guchakira nkobe kwere nasari ya turikobeka nasari ero what you do nabo kugura no musio mogima oyu wakire omutaro inera iniende yogosimeka Emesie lakini bono inche igona agete bikamago ebi nagotebire 2 and 2.5 lakini ase narororo nande nagenda ngasoma ngokonyora bagwaka emitaro so nabo kugura Emesie yemigima buna bono ye onyeroche ye rekabire o mwanya konyira alinse onyira alinse obeka amaraba makai obeka emborea then nabo gosoka korwa gosimeka kwao paka buna gwacha gosimeka litukulitangani emetinyere ngaiga okonyebalira paka yabeire bone gusaburikera ngwikere ngakia saburu ya rusirigwa enga buno go prune okorusyo bochafu buria kegendete gutira duration yengege kakengana naki Emesie ye ekero yairire around 3 months oiko onyakorere prune ebintu mbire bigosoka binke Emesie lakini bono itari kuchikoba Emesie so ekero tagete ligasarire ligia oikwa onyakorere prune orusie ebintu bie togoroka bikumachiko bomne chichakas ubonto babonyere kero kwa boruziri then omanya ko abono libaga Emesie yao egendere gukina and after that 3 months is when okonye korera top dressing ege kakengana na Emesie kuira baka yabo musi obeiro gutwe gubune yiga yabeiriga emusi konyorendete buya it takes 1 and 8 months yabeire bono kwa best anda ka Emesie ekero kwa butoiro musi kwa buto kwa turo musi oyo kero beire ekero kwa nyoture musi nande ngosomorerio ri nande obo musi onde gusebu na kwa tume mangana yairi amangana yega koera lakini kumanyete ngwabono chimanu bono njiro chigosoka kando chimanu echina chikoba nande Emesie nande na chigigo chikoba Emesie igonkale ngora harvest Emesie bakere pibone gote piera kur mugondo marakane ngaro rendete Emesie buya chintunde inye eye minute duration ye kurwentunde tangana bakeya kabene duration that is duration ege kakengana naki kurwo ogotu gotangani kwatabire nkane lakini ko asega asogotu gokane duration ere takire ko bakuru ntangani bakeya kabiri emetinyere ngai gokonya emetienyi sita igobono gotu sita na nabo gocha kuganyende sita na ende sita onyore bakabono ya elire andake asobosime kyo Emesie ngwetero wale challenges sinde mugondo gaiga yes una chiriche cyo nandora twera sobwagale mono challenges ingo experience ni chechinguko na nechikwerende kuna hao wadudu wanakula miwa ya makonde makonde kurukwale kusenaki those are the big challenges mono nkonyora anda so boibi aye ngakyo boirete mugondo kwa ugaiga guse boibi mbuli getango kenene iga boibi mboyo iga is almost everybody is very busy kokogendra kokore gasi yaye na ndirende bono the fact man singa inchino mo chief na bakonyora nga no reno ndo taita kochaka koro busalia na bakuoboa lakini iga na maruna atali mange iga maita sa marwa ale na okonyora ngo busali buno koje bwakoraki bwaswara lakini iga if in any case you can just carry out your research iga marute yopi and almost everybody is very busy so kwerwanira aseka tokoligereria Emesie kereke melie bintu emelie binge no nyeni ntumwanya bantu nkonyorora marwire na ararororo ase Emesie ero marwire kyo konyororo marwire na arari nagotebia aya chikwende chinkonde chinkonde okonyora chigucha ekero tajerende tibuya lakini bono Emesie yo maete nkunyesiarira tuli paka eliogo twanye ya booster chiroto ko genda twagora twanya Emesie umusi ukina ko bwate chingura that's why utara uchibono nkonde chibuchetega Emesie nero konyora ibara barugite ona bole mugondo ri buyara kina bakonyora barugite ngi yakogera ento gekogera mono obuyo bwachite ubonge aso musio igase Emesie lionse barugite gotari esaligete kure no boyo Emesie liere buya gotatega bono obono ruboria na bokonyameke omusio lyo utanduka yes buno genda tokora oburimi bwiga bwa Emesie
nkonyora mesinere ekero gusimeka chi type chi mesinchire chiroro nchiro konyora musio koroka nonga bunore umumwamwa obumwamugete undi kwanyorora bukerreto bwato bo brown getora bukerreto undi kwanyorora yellow bunoyo ngiki agarte anda kya yoga chora sample ya yellow eyo musio koroka na bunore yellow gusimeka omusio oyo norobono okoliegwa n'abantu abange omusio oyo none ne chichuis imbaroro babwate obumanyi bakoro chichuis gwetera omusio oyo eliende yengabune erabogete elia mona egosiegwa esukari nkuru oyonde ebagoteba ng'a igoro omokongu none kero konyo sabora turiko encho ya soko yoria so omusio oyo bono nganyora ng'a 3/4 of the demand igora so omusio that is why we resorted for omusio oyero yes kwanya korengereri kwanya gutwara kerengereri kende gyo gutaka gusimeka Emesie yende sengecho nero nkonyo nebwate market yokonyo yokorosia sukari ya tinda atwara otatigana atagete ko test oyondo ko babuna nobo baliri obo bwa manyinga omusio oria asinachete konyonyora ntansa Uganda na Tanzania noro aba Tanzania noro banje tabange lakini aba Kenya igo banje tu omusio oyero ya anena bona bagusi mona bagusi ninto manyire bune Emesie ya ni tu actually into ko ba feed because na gote bina ekere Emesie bono ya ikiriji kito kwa harvest mona Emesie ye igo to ko yeira na Ifasha twa yeira na Nakuru twa yeira na Nairobi twa yeira Bogere ya so bukusiga iga ninto to ko feed abantu aba bonsi Emesie yes asana ari kwangeresara ng'a Emesie yengusialirwere mariogo gete omusio bune nchirando chigoro mutambe guchigoro anda kina kyo gwikirania okonya mariogo ayo asokonya sialira amarioga ya nagotebie tukuja sialira rio bwate 3 months yes igekara bairo manetu konya kubekira riogo ya kikwayo sialire kwayo ire chipost chiri chitakeire kwaye ire kwanyo top dress kwanyo ekeire urea omusio bono gogukina kore very health ore buya watanga baka marwaira ayo and actually that is why uroje Emesie agenda tagokia yes Emesie nero konyora eraire inse tima itigo se aikwanya go experience igento bunekyo kwanyora Emesie unabo amete byiga ko ubune ko raire inse okwamera ko inse anda ke inere bune challenge go senen buya ko amayo that is a challenge yes eye ko bwatia omuntu kwabege tororo oringe ko buruga namba ibere ekero bono riri engaki ya harvesting bari bagocha ku harvest Emesie you know ne emioro bagutumia emioro na bakonyora ng'a ekero riria arusi eria tagete orionde kwanyora onyu affect Emesie ori bono ogunse oraranse asana nabugwate irenge okuburuga Emesie nero nkuburugerwe nande nkeka kengana na kiekwira bakayamya konya kuburugerwa Emesie ye the 3 months una nagotebia nabota kiro burugero orusiri gwe chakas chiria adote that I think iga bone kero dio gende ko yuburugero omusio oyo orio muburugia buruge bobe omusio ori goika orare ogende kando because naba konyora you affect you urire go sena mara bonsi you know kwanyora omusio ori bono empia ego chikoja yanyo yeri aso kuburugero ko Emesie umaite bune bitume kero to kuburugera ribire bike igo bikwererwa maraba bikoleterwa maraba nge ase Emesie igo ekoleterwa nge gose kubi okonyeruseria maraba litangani kabisa riria agenda tagosoka totebe omutinyo yomo yokabere yokoyeurira maraba after 3 months I mean omutinyo yomo yokabere igo kunyubikira maraba after 3 months igo kurusia maraba kurusia maraba because otaruse tia maraba ali amaraba ali ase ereveli ase onyebekirete omusio ori no gochaka gukinira igo kwa affect omusio ori bono so omusio ekarota geto kine buya bono goikonyure amaraba orosi buna ne ebitenga egetenga keri oko kerusia orusia maraba onyotikera maraba make because already bono bwatire gota ete gukina nechingu oikonyorusiria maraba yes ekere Emesie eri gwasimekeire litangani nkakiki ekero etakire guchaka gusimeka Emesie
lyo gusimeka litangani mate ngakinero yo mugasuna bano January mugasonoro nenga kiyembura nerororo ase Emesie ngakiki ere best yaso gusimeka Emesie Njenda tebe gusiga iganto bwatinga kitora asimeka Emesie enga kiende yonzi it is okay because gusiga namatuka makesa na toko genda ukanyora ngaimbura teiyo buna bono iga umugaso oyo 2 to 3 weeks embura yo tokonyora so in many occasions igokonyora ngana no ilira belieto igori bwatu bunyu so obunyu obo na bobo kwenepo ogendera gusimeka Emesie ngakiende yonse ekere Emesie gusimeka emeli ebinge okorra bono totebe nonya ne chingeni gari twasimekire ngokora tore watering ngobekera tore amache ase Emesie ero kuwasimekire neke ngakike muna tibono lirie kere chimba nonye monye imbekera amache kitinda kerora ase gusiga igatinda kerora igaso benge Emesie ata waisi Emesie ne bwato boremereri bwaye ne bwato boremereri bwaye unlike ebimeri ebibinda and umosina bora beto go disappoint because buna bona amatoke embura ke gotua yamagena itura affect litokeliri lakini omosi egento kera affected na amachani ayaye lakini omosi still na bagena tegokia ekero ndigereti nsega iga ekero ruseretie chichaka sichwateba ndo chingano obegete nsa kugenda ninkiga kugera utari kurusiororo oire gusena ngao otigete mugondo gaiga nebwate ubuye bwaye yes one is part of emborea number 2 negenda te maintain obo kendo boria that is why I want to roche no mugaso yo ta affect Emesie onye roche very clean yes igo mbija ko kero kurusele amataya kwanye beka isa kugenda oh yes Emesie nere goika ya somoli bune ebituma timaite anda ke kingi yako gere Emesie ya somoli bune ebo tware ibintu bibyo go somoli bune ebituma elibono ya etani ya matuko ya takire ko ba fested and in many occasions nabora nyoro yo mo ibere kere umugondo elia ne mbande eri twasimegete na eria bono yatanga ni ire ige kubwati ngane mbande elia ya beldege kakengana na kikonyora bono yatandire emyaka ebere ekero ko alias moko yichimbande chikuru ase go chakusimeka anda kineta keire chiakorero gusinege tubuno go sanitize gose egera gutanga marwire gete ya chame go chakusimeku inongo kora muri boigo korengana ne lichiko liriria yebimeri gose inwe mokoleta liyo kamwasimeka aitwe to koleta liyo katwasimeka igo tali rasma ase Emesie rebe erendwe Emesie korenda mbore ne reba okorenda iraberi na bono ekero lirie gento ne ba kokotebia ekero na chagete ntararema na ciarete gaiga ekwerenderie goita buchabu gaiga eriogo ogasiare eriogo likairage kakengana na kyo kamego chako simeka it took around 2 months omwancho murigereria ngagerete no endete gusanga amona intu kurugaiga asomugondo boyo minto osimegete Emesie anene mono Emesie ne yokoria talia elie yokorosia esukari yanda gusanga amona intu nabogo tomera SMS gwetere nambe yera ase screen gabu nabo igo nabogo tubwatia ase mitandao yaito ya Facebook Twitter amona YouTube guna Ndizi TV News endeli twanda gusanga sobwamo imeyo morobiri bo bole minobunda tetora genda somo timuka kego kolene ko tokoirana ntoirana yo minto anya ko bagago twerana gotosemia mange igoro yo bosimeki Emesie na nene mono ngibo konya asomobere omwanya bantu tobase guska ngoirana tuli Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Manje tu muziki
bugani ukamelpa Guko bweterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo murito mono Wawariye Womugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvuga nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe ejikonga point cyomobere kwasa international nemba target go chemeremo abande ne gitabya ao Numubugi ubukanigiyata kuburaga nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimamo mintara tagete bikundo na amanyire kimamo mintara tagete rakina kikare MC Migi koronyaramba omochigeto gotoka nyamira mwane manyanga mwane manyanga ekeya kabwate nere njiroba bagbago kyabageni goikache chindagira chikigusi niko cyachi kobaroro una chinsaga enderema rinagu ubukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu nyore ibyanda boygone esese umuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boygo ni bwatraye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo mumugima nechishilinki chimi ya isano umuyigoyo nobeye maseyemo aseti biyao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwumugusi Ndizi TV ubwansu bwumugusi Omwancho murigari yakonye tutara ndaso mutimuko nago teingangwira na tono yo minto anyara kabaga gotwerera igoro yo bosimeki bwemesi anene mono ga igaseriro balieto liagusi na boigo anyara kabaga gotutebia mange nandi ningi kigane iri kurwa semesi oyo mtoko ra twerera ngo ora totebia ekero ndigerere tiga gangwa ntebi spacing yawe ko ba 2 by 2 kemeli kende ngere kera se abuna matoke insega na bogo simeke bintu buna chingende asemesi arongo simeko ore kende yes ase oiso koligereria iga igonye nyete species saine almost 4 kurwa egetenga kama ochiase tari seraini eraini kurwa ya makochiase yende ni nduete almost 4 meters esababu ne linga igonta gete embe kere kuminyoka you know musino ro no tagete embe fresh muna bwana gegenda to kusaiga umusi oyugwete buya kero nyoete species isaine saji ekero kwa ya vestri kwa korire liribono chimanu chigenda tegosoka nabo gotumia asokobeka nore ne raini yamo yechingende katima it is around egento tabeke gaiga ne bituma ebigo gokoletera chinkonde chiku affect emesi na matoke na ruto kunyabeka katima kera byansi bwate competition yamo yes Iko that is why na tebanga ase raini eraini gochia seyende otonyoete almost 4 meters wide embe ase kumnyoka buya aso no ryo murimi wa acha kulima acha kunyiburugera buya egetega gochia sekende is 2.5 such that a competition yelie kare ye keko compete na kirikende kwanyoranga na Emesie kugenda kuchiko anda kese Emesie buno kurukwa ngete ko yosimeka benefits ki ebwate benefit yetangani ngonyora ndi kibese kibese giti as enabled me actually kuchiakanira abana bane school fees ebintu kunebyo number 2 there is job opportunity that has been created here buna bono aba igombwate pake manager ikomanage umugondo uyu imanager nere ko yali here abantu bali baho cyakora ko icyo kunyiburugira gayiga na ko cyakonyisapurira na ko cyakora all this igo imanager ngunyaka nande bali bago ngo bakanande igo abantu babwone gayiga bono they are busy actually ngo babekinde busy
na negasi inkoba number 2 number 3 ekero na saboro ire Emesie especially ngakiri yoko yegeza o ekwerende ya machani ya yali bosyo nko ya buturande na anya ira ase machine yane nimbwate machine ekosia endagire ya endagire is very good as ngombe ona so komenta mabere it is very good so ngonyi ira ndi kucho out of ngombe ye hande na nyora na embolea are you getting this point so Emesie is so beneficial buna naireza goja Emesie ye bone gento ndigirire tinkeringa onyore ndiribono twanyore iraini yokorosia chichuisi buna nkorora na robi because Emesie ye no chichuisi kinyinge chikorosi agotofu Emesie twangonyore gento bune kibu kebe kwange gaiga automatically we will really benefit so much yeah buna tokorigereria andake aseriro bayiri turia gusi ntobwate gento gekuru competition kera saba gusia bange ntoiranete ase Emesie mono na nemonekera tokorigereria ase ensi yetu ya Kenya ase naro ange ase Emesie gusimeku ngiora kwanne in terms of competition na marketing tigante bebe na gocha seitoro goroga igambora bu competition iteyo mono abantu nabange batararia rais obuya bw'Emesie as compared na sande buna bono ngogenda ande paka suneka onchali galia onchali competition is so high ere igoro sana ere igoro sana dari obumanyi babwate no bonge igong ndatebe ngagoja seitoga iga ase buna bono bajagite korora bachakire korora bunango ngunya konyi a first chigale buna chigochaga you know abantu bangusekire sana abanke bantebiri imbara oserie embusole elinde imbaye na baro basimeke na bono iga gwikira bono iga Emesie no nero ngoikere bakayanya korosi esukari sukari eri etali brown nabe Emesie korosi esukari buneju anda kenkiora kwanne in terms of that na saba gusiba ito anda mulirie ni kale chingi aba gusiba ito basimeke Emesie ya sobonge elinde torore gosentu tuare na into factory erange gaiga erasi Emesie buna bono na agenda ngakwana no moindi nale ore transmara moina kuruga iga uchi transmara ingange sana agara twakwana nere na achite akayerigereria agante binyemente elinde Emesie ye abe menge karagocha naria konyora Emesie ne menge oyeira uchuko kosia esukari elia ya white that is why I'm encouraging abantu babone gaiga bache asobonge bai mukiki mbolea ichi bagende basimeke elinde tutuare bono bagaining power asoko okonyora echiro ya yokoira Emesie guchase factory hiyo number 2 am appealing ujase serikali onyoni ya tuigwa etobekere factory yegosia Emesie esukari chichuisi ekyo nebintu binde kuchigabo bikoroswa out of Emesie yeah eke tokurigereria in terms of Emesie ne profit ya komeka asore no bwate specific customers bali ba kubuli Emesie yes nbarabia buna nene kibakunye bawikere Emesie na kibaguke asibatagite kunyira actually buna bona aba customer chiane echikorwa Nairobi no bakorwa no bagoja baja bakagaiga igona abanyorete ekero igotwaje tukomanyana na barabwo babete introduce gocha sende na my friends bale bonjali so tugaja na barabu pakaga bakarigereri baganche Emesie then bakangari chireyo igona bwaba bagocha buna nagote bikintunde inye bayirire kurwa Emesie yo chigali ne chigali chinda ne kigocha kyaira igona bwaba bagocha bayira enye njendenga igonche nimbwate chiro ase ekemerie kegeko genda yeah ase Emesie buno nyesimegete iga musino bwate standard ye chinengo bwana togutwara
gose nabo kwamba bune bituma binde byenge binde bitambe. Emesie na benga buna mwanya bantu ndatebe because nabo konyora omuntu oyo monaro mutambe yondo omwenge yonde katiriga lakini 3/4 yemesie anene moneri anyorete embore ane post elia isanete wiketambe na ikaroseriwe ikaroseru mapema one gukina ne chingo yeah kikato kuligereria byombe mbiro au biri bikubwatana bya kora gose no bwonchorerio bwiga bwemesi anda kae kwanya gweso ikyombe kende gya okonya asoborimi bwiga bwemesi buna nateba kiombe nkiyo na Swahili bwango iga kiombe na yaso etinekia matoke ntwamanya asikia kiete kuchi kiombe kio twa register kia totebe tinga kiango chaka factory county yeito tokaba members bono ekwerende yi nanya korora tima tingagete nga nasenge nje factory eri eta chete kaba that is why bono ngagete nga gekwamete nege kiembesi ndora soa inda soa kyo bege anda ke koruna gwateba nga ngwaswete kiombe kie matoke kurwa semo ye county lakini binte bimbyachi kwikera nabuna yarengereire nkebe ngana kige tango kirage gugukwa buna ne challenge otatwaro mu gusoboga so ebyombe ese ngenchoro chengambiri gokonya gose nkiora kwandira sai igona teba nga ekiombe kyo na kyo kya twaswete ekibono kiemesi tinda kerigia kiari insoe nkiora tebyo omoremi ole siko gari otete guchaka oboremi bwemesi bunae egente getangani omoremi goikatware atware kibesa kisaine because usise itoga iga kwarorire amari makeire sana bono buna ande 3/4 abantu bamintu gocha burabuga iga totegemete kogenda masa iga no konyora nga otokomboete bono ekero tokomboete gari goikotware kibesa okombo omugondo ochietororo na riekero guchikokesa rigesa na rirakonya rira wake chingurubuya rindo nyore nga you are realizing the profit out of orimi obwemesi otherwise nabonta ite kweni kale chi abagusi baito ngaki emesi nebwate echire ere tayari barenge kwanja ba agayakogera munabono agayiga sense megete gayiga akana agasimikire bituma ebituma naka gesire chikuni chinga sana guteterepa na mani pagwa na ngoini ka sembe ebituma okonyora nga bono emesieye igo echetense ase bintu kunebyo bono kwanyora nga emesieye oroje goja yarusi kuga yairua because barina obagoja bayire emesieye bayira so what I'm saying and appealing ngelinga tikaba kusi bache linde mbakonya none ninche chimbandeki bande basimeke tonyore ngantu bwate mesimenge seita ekero koligere nonye chi factory chinyinge chiangere gukwa chiesukali buna ekero tokoligere gochi Kakamega gochi kwenda buna chialinge bune chiabo mumias chanyal ko bachi koira na inse gose chigokwa ese ngenchonga maybe management etalingija nkiora kwanere market yeto ya usi na ndo link negente kyonga chi gorie chi company unecho chi company na bonta katakoteba nga that is mismanagement mismanagement twankonyora abarayi tonyora oburayi borobuya buna bono tugiko so mwaka wobochori twankonyora ng'oburayi bwabeire obuya ebintu ebyo abantu bibokiwe I'm very sure nga nabo bikokonya omo Kenya as a whole and in particular Gusi Gaiga Gusi we had been singing Igorechi factory Emesie factory ya matoke factory ya avocado and all this kendenge yokiabeire and I want to believe that is mismanagement so twankonyora ng'oburayi bwabeire obuya abarayi bachori tubare transparent and they are accountable for what they are doing daily. I'm very sure nga oboremi bweito goikabokine na ndebo benefit omwananchi ase akero kwa aliso wante binga ngo kwa ploira marioga ase
ase Emesie kerere 3 months iga 3 months old. Yes. Is it expensive to manage Emesie ekerere stage you? According na no mulimi we Emesie. Tigante benga it is expensive, yes, because igali bono no obale libore obonene na bobongo omwana otamorere tikurunse buya no takochi kotema ekera so moiri tokojara so no mosioyo noro in many occasions expenses kiane igongo kibeka alinsa atitati area stage elindo mosiorio oja gokina na ryo ndache konyora ligesa lili ligia so that is where to apply no ne ryoge ryogo siarira twanyakorera top dressing twanyakorera twanyeburukira buya elinde ekikoba so all these expenses it is in many occasions it is in kind at that earlier stage. Kiora kwanere igoro ya oboibi buri okonyora se industry ne bwate challenges au bono konyora gusino muntu bikire in terms of management konyora nga ba Paul dem chibese chemesi nkiora kwanira abantu bunabo cartels ne sugar company cartels in Chiro and actually that is what has ran down the sugar companies kia siekire inchege ntona ndatebengelinga nyasangu twanjera tonyore oburayi buna nakwana borobuya kikateli kiri nabo chikosira egaro kiasirire omoremi nabako benefit kateli siekine omaite nabo chiroro pakansa iga paka se mugondo ase stokolema so is an arrange tonyore abantu bali trustworthy like ndabona manage nagotebye oyo tenene kando gaiga andetera abantu barabigenu kingoreta nona amoyaria yogoje gosiarira abwato obwegenu elinde nga amoyari asoe ase kamerieke because nabakonyora nga inkenarura amoyo tingiyo na letera marioga ali tingiyo na letire chiyule akiri tingiyo atabeti omuntu omwegenu ayande nabakonya akoyaoneria abana inchi elinde atige ebimeli biri byane bitabwati amoyali buna nyarukete tifo yes ekero nkonyorora bakoni abange gusabali abange bago complain bago tanga ekero simigete Emesie ige gwa attract gosimito bune emenyamende bune chi hyenas chiacha komenya ime andaka kwanye ku encounter scenario bune yasimo gondo kwao aseito gaiga ntura nika because ebintu ebyo byakabeire nga kierie kero konyorense yarenge yabwate urusana lakini egento nangu kagera angabono egento nangu kagera kuri because ne chingiti ganjiyo chingiti tadi singa ndanse na chiyo kuma chikonyoranga that is why akoranga muna bono gochibogere kokonyora Emesie yegere simekire kabireri bwata ine bagusamba ekero baje kuya first bakurasamba elinde nga none chingiti kiatama gose abanyama bali batama lakini bonse itoga ense bone kekiete bono banyama bali mbayo ngitinkiyo and actually that is why none ne spacing still na bo nyiro chenga na bere buya tata ke kwa accommodate ebintu bune yeah omwancho murigereria abantu asoire ensemeli togotebanga ni harvesting tutete omanyene gaiga anyara kobaga gotorokia gusomorimi tutwabwate bweri tukoria rero atorokie na kiumusio yakorokana na kioko ba harvested naende na kiako oku package gweri ndelio omanya koniwa genda kusanga mona intugwetera se nambe yera se screen yao na bagotomera SMS wetera ase na bagotomera SMS wetera mitandao ya YouTube na Facebook YouTube ama na Twitter buna Ndizi TV News endeli tusanga sobwamo iboli lyao ndianche irega iga imeyegete sendi getu kya Ndizi TV imeyomorobeli obobole minobonda yandra ko bamona intu tigatora sanga sobwamo ko ikomo elio kora toro kyango Emesie na kyakorokana iga nande na ki eganeiri omosibuna bono oyo konyoro beire aso ogochikunywa harvest lakini bono oise korigereria nabotoko ekinanyo betereka bire to baisa ku affect impande ye bone gukina lakini uso korigereria omosio oyo amakonda ari nango kote binaraya bone ekero na twanyo discovery nga no rwarite kabire
igo tokunyurusio mapema tochukua affect yende yes andake nakige kogera umusio bo monyerere igesenge nchobu no affected gatia ekero nkero ngorigeria umusio yo renge kando noro none yekero kunyarigeria ligere nkabuna nere healthy ne nakigera agera umusio ko bo monyerere bono oborwero obo bwanyore mareti ando iso kurigeria go bwanyore mareti inse stage nango gotebia aria so umusio rio otakeire gukina na ne chinguru bono tochigukina ne chinguru no mwana nera akore mariransi na baba konyora ngobeire ogataire yes ase getenge kekero ndigereti umusio noro yani ange Emesie 5 niroro paka 6 Emesie nabo kwanya simegete igo se yende ne ri asokire buna uyo gosokire nkuru ensema je bono ne ri asokire nabo nanye begete buya rakiri bono cyo kurigereria umusio yo noyo nde noyo ne bono ne chimbande kiria twasimegete bono ikiasokire kibwata chinguru ne no yeah kurengana na buna kwangereseire eyetatu ne ri wasimegete lakini karo konyariga ligere menyerere lakini yasogete kuroro ni gere healthy inkige kogera sababu ne ringa ona yegenga buna ne ri ekwete bono igenga buna ne ri ekwete ekagera bono egasoka nobore ubu lakini bono kimanu kiri bono kigosoka kire health kiabekirwe endagire isaine lakini bono roche kibwato is afya irengia ase igase getenge getakire gutware Emesie ne gusetana ikaro gusimeka ngoetaniere actually inawe kogenda up to even 20 omaite karato kuri na matoke litoko konyore me matoke atakira segetenge kemo nkokorore nkorusiore nere gwiga nara gwiga kwanya rusio watiga tata umwana omoke na mama yaba busama tuka amatoke bunane igase getenga gusatatu andaka se Emesie ntubune kingwa apply keroro lakini bono ero Emesie ingoligereria ore kwaranga kimanu kiri kibwate health kiri na kyo kwegerera kiri kitaiyo kwaru kirusi watika kiri health andake gese narari gwache toga toeresera bune Emesie ego prunigu yaruswe bitubinde gutume ko musio yo ebinte byo kurusi na kyo ko birusi mbiri byo kurusi kitakazikiria buna bono ikaro gusaburira Emesie ebinto mbire bikorusi gukora tumeka ngo musio twaro kigusaburira umusio yo ekero bwoko maite ngo koro kyore kinga kichiria oikiro tagete oyo saburira buna bono oyo trochi kwendeye ya beira bono ukurusi kabire na bokurusiga wapeka kuchikando igo bana beko umwancho murigerere kwarore buna koruseria ige mineti ekero Emesie kerere korunse negende tugutware bintu bune biga igo gusabara korunse gutira kokonya buna kerenga kigonya gusika ngonya koruseria ore agero Emesie yo tigara asogo chigotigara guchigoro nembande nojiga norobeire Emesie ori obwanete kuriegwa nabo igo andake nkiora tutabimero berikio begete guchimutuga iga asoko nene yem gose ko expand amangana yebi oboremi bwe Emesie already Emesie ye yane egento ntagotebinkelinga igo nyesimegete as 1.5 hectares no naras megete lakini bono andi na metira another 2 hectares chire kuchimate already bono iga ni so nero 3.5 acres bono nero ororo ya ikire 6 to 7 months ande nintagete comment gwetani yabo because I wanted to was make Emesie around 15 acres onyanya sai ka kunganjira igona kombo ile mikondo nero komboete already bono iga intagete kuimukia mbusuro yenye ile ororo linde because nindo chobuya bwe Emesie ye bwogendete gonkonya otherwise I'm saying ngano na sendi kire bono I cannot compare ne chibesa ngonyora kurwa Emesie I cannot Emesie ige konga chibesa kingiya kiramo kingi chinyinga goetani omushara ngonyora kurwa sendi kirasa serikali andake asebali bata bwati obumanyi bono bwe Emesie no ben encourage batware omoyo usimeke Emesie nke gotumeka ncherende gose eri oraba encourage buna bono inche no bubwata ne buge kanisa ikorokuwage komoni kiechi ngora kwanira ndo ekana na iruribaga
ngoigurira ndi no na bashiriki baria iguru y'obuya bwa Emesie nandi narorire abange bamusekire abandi nabwo bagendete kontebinga to gakire musoro none kero mbwate my kwerende public barasas nko bareta ndi nko batebinde abandi nabareta bakaga iga naraba twira none Emesie bara ikuno no okoriyo guoko ndakie Emesie once and I want to believe nga togokora kuruka iga ngora gutwira ndora ikuwe musio na kyo wanza ndariura amanyenga umusi ngo simekaga iga inakie abana inchi banyosanire yes ona se gwatebira soko mutoro musi ntegete oyiga twatubune sambo no ko bwatuburuire gaiga igo tokunyona cha toigwero musi oyo gusengwa nsore gose no mwaroro ri buna gwatatebi rwari muchakano trochi naga iga rinde nkobutorerega mutorera akaiga akama ntebyanga matokeo nga musi oyo inakuye Omancho murigeria abuno andrete korra ningendete korusia amasabo asomusio yoiga oyo mitanya ariko bagago ntwera elinde lingo tebi naki omusio yo bwato bororo bore nande naki obwate obwansu bore aso yo minto ocharo onyare ko bagago twerera bune Emesie yakorokana nande buna boigo bune gusimekwa igo no andrete kurigeria buna ngendete korusia amasaba yaiga nekene omusio ni goro mororo asokurusia masabo nabo igotigana nyara ko banko nyunta ngotebie gusengwa nsore guseno mororo le elinde elio nayo tuare omoyo ibo gusimeke Emesie gusaso gutara baka mugondoga yakoyo minto charo onyara ko bago kwenyorera omusi naye boigo onyara ko bago kuigwa gusengwa nsore omancho murigereria ana rto nyariko batokonyora kurwa sumugondo bwoyo minto charo nabo igo nanyariko bangwenekia ngomusio yongwansore buna nyariko bagago twera kuru muchakano goikomo elio gokenga kiende nainde imeyo morobelio bobole minobonda umera naite Mildred Momanyi twesemie na kwemanya mange nabo igo nabo gutugutara baka mugondo kwao gusaso bwate tugo yao ende litokora umorobelio ongabuno yoiga nainde enga kiende bye bye tigana ndago enjoy omusio yo kurwa so yo minto ocharo Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Ndizi TV Obwansu